Tuhan na sila lang manuka rumah tangga pasar itu. Ini matutu raja nami naroma kami mangudurhon yanak kon nami tulungan ni sa lubuk salam sangap sa martuai nalah suduan mura raja nami tulupan na puta di batam na jadi nabulong kita pasu-pasu asa anggian matu semua dokon na tua-tua marlabak kasikuro na pakikon sikuro sorta bunga-bunga sorangan anak nomor sangat buru nomor tua matutu nang dongan na sa di sa rumah tua ima tutu raja nami sekapasna mau diati madio puta di bata na sa tongtok kape na mga lehon akka na narikot di hita alanung nga di pasu-pasu di bata be di hamubunan ni hasuhuton ima suhut paranak dohot suhut parburu anak magudang buru magudang so nang midok ni hamubunan ni hasuhuton matutulakin iya yanakot tanang bagudangi nunga mas dadad na si dari rupa mas si gotoat di roha jala marsakap manuka perbagason parsaripeon laos kinabunan hasuton nami iluhunot tatua puta di bata mangiluhon pasu-pasu parsaripeon perbagason jari marsanap jari martuon imamang gokna mau liatin mati kita sa luhutna nang di hamunan na dua pe di sisulu mangapu lohot si dame burumenggulan di duluan ni amat tarajan siap bagi dohot tusan hut akas yok kumate jamok do sukunokku hamunan na dua ados trewata dua duhon hata pangiluata tu amat tarajan siap bagi baju molu ma suku-sukuku tu si sulu mangapu diho sulu mangapu nunga toho siya ni bagasan roham dinalaho maksaripehon dohot si hot danyo mau liatin mak dang na alanin na ni rupa manang dang na alanin na dong dan bidua mung ubain loho maksaripe dohot si hot danyo mau liatin matutu jaladang adong kata buru ni halak nang doso pinasay hodo pe di partikiano asing sian si hok danyo mau liatin matutu suang soninang dohot diho hok dame buruneng bulan jamok dotong sukunokku diho mandi suangon nang suku-sukuku disisulu mangaku nang tohodo sian iya siniroham maksaripe dohot sisulu mangakuon mau liatin matutu jaladang maalani mamereng di rupa manang mamereng arta ubain loho maksaripe loho sisulu mangapon mau liatin matutu jaladang adong hatani anak ni halak naso di pasai hodo pe di partikianon so gadda olan sisulu mangapon mau liatin matutu jalanunga marsibuga pe hamuna dihata jalanunga husukku pelenggan disaka ni rohamuna nalamamukka parbagasok kamu diari marsangap diari martua lima nanayang si pangidohonota tua matara jane siap bagi ingok mahamu di suku-suku ni ingok mahamu di buah-buah nang pasak nak kinani ala nahatanya matay madok sagu-sagu sa padan tua manimat dulu isa dumang mumar sugot na marpadan ido sugot na susok mula dong di hamunan na dua na marsiosean diak kahata nang disukun na kinanim jadi nang dihita pe sa luhuk na kasituan na torok di hamudamang dainang kita manapungu di tumuan na gadiyaw so nang buah-buah nang pinasaan ni bunan ni hasuhuton siap paranak do siap parbun makin ngatakas behita ipegesa jadi diari sadarion rak mahita mangului tonanya matay mga dualuhon mamita to putta de bata di pasu-pasu ma parsaripeon perbagason niya na tahun tuwa lala tuwa sikuro solotan may bunga-bunga
Tugua anak mamarsogot ya nakoto tugua boru nagabedongan nama sa ilmadua. Mauliatin madihita sa luhuk na tapasauk maulauk tadi hari sedari.